Szabad a start, start is strike. Ezután a futam után a 15-ös futam fog következni, Magyar Agár Standard Mix, piros 1-essel Pannon Oriental Abel, kék 2-essel Tutorgonon Iris, fehér 3-assal Aureola Motovici Mobile. Potem odbył bilansu rozkręcił się 15, Magyar Agár Standard Mix, z czerwoną jednotką Pannon Oriental Abel, podał dwójką Tutorgonon Iris, a bielą trójką Aureola Motovici